KNAPK-p siulittaasua Henrik Sandgreen tamassa. Avileraasartoq tassanik pisasseriaaseq allanngortikkusupparsi. Ja. Qanoruna? Tassa ilisimaneqartutut avaleraasartoorneq uani pisassiiniarneq eqqaamaneqassooq assut equlliutaasimavoq aammalu ilaatigut paasissutissanik piniartarnerit piffissaq torrutivinnerani ilaatigut allannguisoqartarluni. Kisianni matumani tassa pingaarnerpaatut maannakkut KNAPK qaangiartuutigisaa tassaavoq agguaassisoqarnerani kalaallit nunaqavissut matumani salliutinneqassasut salliutitsinermilu tassani agguaassineq taakkununnga naammassereerpat aatsaat inuiannut allanut periarfissaqassappat sinneqarpat aatsaat agguaassisoqarnissaa taanna innersuussutigerusupparput aamma isumaqarpugut taamaattariaqartoq nunatsinni aalisakkat pisuussutigut atorluarneqarnissaa. Tassa kalaallit qinnuteqartut 34 akuerineqanngillat, misissuinerpaallaavigalugu allamiulli tunineqarlutik. Nunaqavissut salliutinneqarnissaat sooruna tassani ilissi pingaarteqigisi? Tassa soorunami nunatsinni aalisarnikkut ineriartorneq aamma pisariaqartipparput, taamatulli ineriartortoqassappat soorunami aamma aningaasanik tunuliaqutaqartariaqarpoq. Nunatsinnilu katitingaanerput eqqarsaatigissagutsigu tassa inuiaqatigiinni kingasorujussuarmik inissisimalersimavugut ilaatigut angisoorsuarnik suliffeqarfiuteqalersimavugut. Taakkualu uggornaraluartumik ilaatigut ima angitigilersimapput allaat immaqa politikkikkut eqqorniarneri ajornakusoorsinnaasarluni aningaasarsiornikkut sunniuteqarsinnaanerat peqqutaallutik. Taamaammat. Henrik Sandgreen, tassa ila pikkoriffigisartorujussuuarput tamatta pisoqqareerneratigut naliliineq, soormi taassuma pinnginnerani taamanikkulli arlaatigut qisuariaateqanngilasi kattuffimminngaanniit? Tassa una oqaatigisariaqarpara kattuffik annertuumik aamma qisuariaateqarsimammat aammalu apeqqusersuisimalluni tamannalu aamma tusagassiuutigut malinnaaffigilluarneqartupilussuuvoq. Ilaatigut agguaassinerit immikkoortunut marlunnut avinneqarnikuupput. Ilaatigut nunaqavissut agguaassinerni siullerni umiarsuaatilittut inissisimasut allaat matumani pisassinngitsoorneqarput. Taava Naalakkersuisut aappaagummut pisassiissuteqarnissaanut qanoq piumaffigissavisi kattuffimminngaanniit? Tassa KNAPK oqariartuutaa ersarippoq, Kalaallit Nunaanni najugaqavissut aalisartut salliutinneqassapput taakkualu pisassinneqareerpata sinneqarpata aatsaat inuiannut allanut agguaassisoqassasoq. Aammalu massakkut umiarsuaateqartoqalernikuuvoq taamaammat isumaqarpunga matumani nangaanngilluinnartut kalaallit salliutillugit pisassaanik isumannaarinneqqaarnikkut aatsaat inuiaat allat pulatissinnaagigut. KNAPK-p siulittaasua Henrik Sandgreen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Ilissilu. Taavalu isiginnaartunut ilisimatitsissutigissavarput aalisarnermut naalakkersuisoq pineqartoq pillugu oqaaseqartinniaraluaratsigu iluatsinngilarput.